Menurut dalam ceritanya, jadi rombongan Semar membawa sang putri ini Bintang Semakar Bidari Nilam. Akhirnya perjalanan terus berjalan sepanjang lorong. Setelah melakukan perjalanan kada berhenti, sampai akhirnya memipit tapal batas. Ini produksi Aki Kembura. Syukur bagia. Salamatan aluhku, salamatan putriku. Kanjeng Rama, ulun masih salamatan, kada diapa-apanya ikam. Tidak, ulun masih suci, Kanjeng Rama. Iya. Nah, ya, bagus segala macam ini. Ayo ceritakan apa sekarang yang terjadi macam ini, inggih pun. Ya, anak mas. Syukur bagia. Melihat ikam selamat sudah, tahibur hati pun Kanjeng Rama, sudah merasa bangga kok. Nang menyelamatakan ikam ini siapa? Sakurang-kurang ulun bacarita, nang menyelamatakan ini rumbungan Semar. Pertama, ulun sangat berterima kasih kepada Kakang Raden Pancawala. Wan, apabila sudah tajuduh ne nang ngaran rajaki musang ujurakan takahalang, Mar. Dasar bajuduh anakku ini lawan urang Pandawa, Mar. Inggih, baik. Kami nang mambantu banar tu. Amun Nagaring lawan Bagong nangapa kada? Tahu mananawakan banar ai. Nya kada nangapa, kada mambantu-bantu, ulun nang bajuang. Oh, mai. Anak sampiyan ini sawat dimasukakan ka dalam godagan itu nang baraksa, ka dalam kayu. Oh, di dalam kayu, Mar. Di dalam kayu. Lalu, nah, amun dimasukakan di dalam kayu, timbul kami ada benda pusaka. bersejarah awal dahulu kala. Itu bakas rawatan pariharaan Betara Krishna. Pusaka Karis Candrasa. Lalu setelah ditikam di kayu tu, nah, lalu cangul seperti sampian nih. Menangis ha isuk-isuk. Woi, jangan dibandingakan banyu matanya saibir ada. Daripada kesedihan, hei, hari-hari kada gampang-gampang ditawan. Pas kami datang tu, omai, dimakaninya kada. Ini bakurus kalau sedikit nang masih talamak kalau indah, anu kalau serba kancangan kalau semalam. Ya, Mar, ini jauh menurun anakku. Dahulu lihat teh, ini raksana lihat teh, omai. Talanjur kurus kada kurang makan kira-kira. Oh, kada dimakaninya. Di situ tuh. Nah, jadi kayak ini. Karena kami nang menyelamatkan, kasarah sampian handak menepati janji. Bagus saja kami sambut dengan dua belah tangan terbuka kada keberatan. Saumpama sampian handak manggagalakan terima kasih aja kada apa-apa jua. Napa ada kayak kami nih? Oh, jangan, Mar. Aku pasti, Mar. Aku karena tertanam jasa, aku pasti membalas, Mar. Lawan apa tadi? Kukawinakan ini lawan Raden Pancawari, Mar. Nah, iya bakal kawinan bakalnya. Bah, yam nih. Cuma tunggu ai, kami bari waktu ai. Kami bahabar-habar ke negara Pandawa. Lawan keluarga kami nang di macam-macam ai. Di Amarta, di Madukara. Kaina diundang tuh. Hari apa kaina misalnya Ahad mamakani, Arba bauran. Lawan besi nasi. Jadi jauh. Maksud ulun, pabila hari H-nya maksud ulun. Nah, ini kada pang nang lakun, cuma begaya banar ai ulun. Telepon, oh, marga pang diatur. Ini terserah Pandawa haja masalah waktu. Cuma undang bahabis, Mar, jangan baketinggalan. Terlebih terhadap Kanjang Rabaya oleh Raden Pancawala Prabu Dharma Kasuma. Aku pernah mendangar Prabu Dharma Kasuma ini orang benar-benar memiliki ilmu pengetahuan luar biasa. Woi, beliau tuh alim. Arti alim tuh ilmu, ilmu tuh tahu. Itu, woi, urang ini tuh pacah memacah bubuhan macam-macam ai. Bubuhan nang ampat nih, nang martabat kita nang syariat, tarikat, hakikat, arah ka maripat. Dikaji haja oleh beliau tuh. Hei, kada kawa ditakuni nang kaya itu lancar. Kami bisa bapandir nang kaya itu lawan Prabu Dharma Kasuma. Ya, itu sampai subuh kada bamakanan lagi kami. Kahahayalan. Nang sejenis nang, hei, tamsilan-tamsilan nih. Luar biasa beliau tuh. Amun mamadahakan Prabu Dharma Kasuma tu jagau tu kadada. Mamadahakan wani kadada. Tapi pangaruh beliau tu apabila bertindak, jangankan melalui tenaga, sabalah tangan haja urang talukup. Hei, gampang-gampang lawan tangan haja baangkat bilanya sidin marah. Bandu atau sarik, bai. Kaya iwak nang dicatuk itu pang. Lawan kada kawa bagerak-gerak. Ya sudah, Mar. Ayo padahakan lawan Prabu Dharma Kasuma, kaluarga Madukara, jangan bakatinggalan. Iya. Seluruh Pandawa. Kami siap menyambut. Kami akan menyediakan balai pendudusan, balai penataian, balai perarakan, maupun balai hiburan. Iya. Kita hiburan 7 hari 7 malam lah. Akur, Mar. Apa itu? Nang pertama madihin. Iya. Nang kadua hanyar madihin. Iya. Nang katiga main gasing. Iya. Lalu nang kaampat, anu, perlombaan bedendang. Iya. Baharatan kumbangan haja lagi tuh. Hanyar balugu. Hanyar balugu. Pokoknya acara bermacam-macam. Kita campur olahraga maupun seni. Nah, nang terakhir, Japin. Iya. Panutup hanyar kasidah. Oh, ayo tuh, Pak. Nah, ini paling bagus. Pendapat ulun aja pang, diterima, diterima, kada, kada, terserah sampian. Oh, bagus, Bar. Kalau usul macam ini, kuterima, aku kada keberatan, Man. Baik, berlapor sudah ke negara Pandawa. Siap kami menyambut dengan luar terbuka, kada keberatan, Mar. Mari, Mar. Iya. Ayo pun lah, kami lah berangkat sementara waktu. Kami bahabar ka banua negara Pandawa pun. Ya. Menurut dalam ceritanya, jadi tinggal pendapat waktu aja lagi. Hari apa pelaksanaan mengenai pembandingan perkawinan Raden Pancawala dengan ini Putri Sang Nata? Jadi masih siap samar bahabar ka negara Pandawa sekaligus minta restu agar memeriahkan perkawinan Raden Pancawala. Jadi untuk sementara samar, sebelum ini melanjutakan ke negara Amarta, berampung pembicaraan lawan anak garing di sebuah tengah perjalanan. Ya. Bapak, napa nang garing? Kaini pang nasib sudah. Galu-galu urang bakakawinan. Galu-galu saurang tacabur di pambujuran. Napa garang nang garing? Karena bapak tu ngalih banar sudah bapikir aturannya. Jako biniakan sapi jual aku, jako. Ya itu kada mangarti jua. Kanapa nang garing? Handak tu urang tuha tu aturannya bapaham-paham. Kaina, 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 kaina. Napa nang garing? Kaina babinian habis. Oh, maka bahabisan lah babinian. Jadinya bahabisan anak ai. Hei, nang garing jua. Nang ngaran kita anak ai nang kada mungkin mamakos tu manjuduhakan lawan tunggul. Asal kita bausaha haja, ada haja tu wayahnya kaina ikam. Ada haja lah, ada haja. Nah, ni anak ai lah. Tampulu ni kita badaduaan pandir di sini anak ai sabalum malanjutakan ka Amarta, sabalum bahabar. Ingatakan, apalagi ini banyak pangalaman selama kita di perjalanan nagara ni. Nang ngaran ka babanua urang ni anak ai. Ujar urang paribasa mangatakan tu anak ai. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah, mangingat tu paribasa urang bahari, itu dasar bujur adanya anak ai. Lawan cara-cara bakawan, cara-cara bagaul anak ai supaya handak awet tu. Jangan sampai mancacati hati kawan. Jadi cacati haja sadikit hati kawan kada ngalih. Apalagi nang kaya aku anak ai. Nang ibarat cacat ni hudah. Maka selamanya tu anak ai. Nang ngaran akhlak kalakuan nang penting anak ai. Masalah ilmu didasari lawan akhlak tu nang paling bagus. Oh, lah dasar bujur kaya itu jua pang. Jadi mulai Saat ini nih anak ai lah. Belajar bujur-bujur anak ai. Menuntut ilmu pengetahuan mengenai bersifat agama atau kehidupan anak ai. Mengenai kelakuan nya nang iyanya tu anak ai sifat. Biar setinggi ilmu urang kaya apa haja mun kelakuan indah lain anak ai. Pelancur tu nang didapat. Bujur dasar kaya itu jua pang. Lawan ujar urang apabila ka babanua urang tu harus bisa menyesuaiakan diri anak ai. Apabila tu urang betakar gantang jangan saurang betakar balik. Kaina tasalah paham perselisihan gara-gara karena lain pendapat. Makanya bisa menyesuaiakan anak ai. Bujur. Lawan amun handak betuduh lawan urang jua anak ai, baingat-ingat, bapikir-pikir. Amun saurang manggawi jua, ujar urang Prabu Dharma Kasuma pernah mengatakan anak garing. Napa ujar beliau? Jangan merasa suci kalau kada betamu nang maha suci. Jangan merasa baik kalau kada bisa menghina diri sendiri. Ini perlu dikaji anak ai. Ini kadang-kadang urang bisa membaca kunat urang haja. Pada kunat saurang maka batutuduh urang nang macam-macam ai. Nah, kaya kakanakan-kakanakan nang kalakuan nang heh macam-macam dituduhi. Padahal saurang iya jua bahari. Nah, jadi jangan cuba-cuba anak ai. Ujar urang lidah ni sangat tajam daripada pedang. Jadi hati-hati anak baucap-ucap tu anak ai. Apabila saurang tu kada bisa marandahakan diri, jangan cuba-cuba han mahina urang anak ai. Tu nang panting bulikakan ka diri saurang haja Nalagaring. Nang nyata anak ai, kita kahidupan ni beprasangka baik haja, jangan beprasangka buruk, tu nang paling damai. Bujur dasar kaya itu jua pang. Mangaji pang sudah sadikit-sadikit nih. Mangaji kah? Manganai apa anak? Manganai anu nih bubuhan macam-macam ai bubuhan sifat tujuh, sifat ampat. Sifat ampat tu nang kaya apa? Wih, sampai wahini kada kawa maamalakan. Manyambat banar ai. Kada kaya apa nang sifat ampat tu? Tu urang nang di atas malam kawa mamakai. Sahari-hari ni kada kawa kita. Kaya apa sifat ampat tu? Benar. Kadua, dapat dipercaya. Nang katiga, menyampaikan. Nang kaampat, pintar. Ayo, siapa kawa? Nang benar ni haja kada kawa. Sahari ni pasti ada bakaramput. Nang kawa ini sabuting kita ni mamakai. Nang mana nang garing? Menyampaikan. Nang benarnya belum tantu. Karena itu rahasia. Kita kada boleh sifat mendahului. Karena ketentuan oleh Nang Maha Kuasa. Nah ini. Kada nang sifat tujuh tu nang kaya apa? Takunanku ah. Nang kaya apa sifat tujuh tu? Ya nang bubuhan kudrat, iradat, hayat, sama, basar, kalam, ilmu. Oh, itu bubuhan sifat tujuh lah. Sifat tujuh, kudrat tu kuasa, iradat menentukan, hayat hidup, sama mendangar. Kada bakalam lah, kada jua. Mendangar kawa. Nah, jadi pang, apa lagi? Itu ti pang sifat tujuh dah. Kalau sifat 20 tu dikaji urang sampai mutakalimun ujar urang. Ih, mutakalimun. Nang bajinjir di kubur wakaf tu napa tu? Tu talimun, kada mutakalimun ngarannya. Eh, ayo anak ai, kaji anak ai, kada salahnya anak ai di kahidupan ne. Nah, lawan aku nang asa sampai jadi pertanyaan ni sampai wahini. Napa nang garing? Dibaca tu bapai gampang. Maksudnya pang, dibaca gampang, digawi gampang. Tapi urang ni banyak kada mamakai dirasa. Nya rasa tu nang iya. Marasa maka tahu. Apabila sampai ka rasa tu kaya kakanakan dinyanyiakan dalam hukungan. Inya manyambut ngarannya saurang. Kada kita lagi manyambut ngarannya. Ai, nang garing sampai ka situ kajian. Aku gair garingnya kajian sampai ke situ ada gila. Bapak gila tuh nang iya tahu lah. Napa maksudnya gila nang iya? Gila tuh lihat urang gila tuh ada tapakai pangrasa. Rasa harat kadada inya. Inya asik pada dirinya sendiri. Nah, itu rasa tuh. Tapi lain gila nang mahebang di pasar tuh lain tuh, gila salajur ngarannya. Nang ikam maksud gila nang kaya apa? Bapak gila mancari kadudukannya. Siapa aku? Adanya aku, adanya inya. Kanyataan nang Maha Kuasa ni kaya apa? Bapak, amun dicari bahimat kada kawa. Kanyataan nang Maha Kuasa ni kaya angin. Adanya goyangan daun. Itulah menandakan adanya angin. Anginnya kada kalihatan, daunnya bergoyang, itulah kenyataan angin. Itu pang jua nang Maha Kuasa tuh. Oh, kaya itu kah? Hei, malah garing jua. Makanya ujar urang, kenallah dirimu sebelum mengenal nang Maha Kuasa. Bila kada kenal diri, kada tantu kenal nang Maha Kuasa. Nya diri dahulu, asal kajadian diri, hanyar nang Maha Kuasa tuh. Jadi bilanya kada tahu di dunia lawan nang Maha Kuasa, sampai ka akhirat kada tahu jua. Baumuran tasambah ngaran haja. Ai, maksudnya pang, urang sambahyang tu, Bapak ai, ada hakikatnya. Mun sambahyang wahu, hakikatnya kadada, prai. Taisi jintingan bungkus. Tahu ngarannya haja, urangnya nang mana. Tu beheher ngarannya nang disambah. Urang sambahyang tu malalui jua didasari ulih hakikat. Hai, maksudnya kaya apa? Nah, apa malah lain ha cuba ya. Sambahyang kusung kadada apa-apa. Tahu di ngarannya banar ai. Nang Maha Kuasa tu pang tu ngaran. Apa ada ampun ngaran? Satiap ngaran ada urangnya. Nang Maha Kuasa tu itu nama kebesaran wujudnya. Satiap nama ada urangnya. Urangnya nang mana? Ya nang zat hidup. Nang kaluar masuk ni bapak napa jua? Ini nang mahidupakan kita satu tuh. Sampai kepada roh. Nah, jadi supaya kita tuh jangan beheher. Jadi harus dapat mengenal. Makanya di antu sudah dikatakannya, cuma kadang-kadang manusia nih kadang-kadang kada mamarija di situ. Napa ujarnya, Nanda Garing? Ujarnya awal agama tuh mengenal nang Maha Kuasa. Napa ujar Nanda Garing itu maksudnya? Awal agama mengenal nang Maha Kuasa. Jadi mengenal dahulu hanyar menyambah. Ada kita ni manyambah dahulu, kenal kada. Napa kada? Cuma kita ni tabalik. Cuma kada papa, jadi balik urang ni jadi supaya jadi duit. Amun maripat badahulu kada jadi duit. Jadi syariat badahulu. Padahal urang tu nang iyanya tu hakikat badahulu, hanyar syariat. Kaya itu kanak. Padapatku haja pang bujur-bujur kada-kada. Aku jangan ikam ti tahu jua. Tapi ikam tu ujar kalo? Ujar pang. Nah balum ngarannya tapakai ujar. Ujar habar tu balum. Urang nang arti bujur-bujur hampai tu batamu. Kada ujar lagi. Ujar ikam tadi dirasa andaknya. Bilanya dirasa tu kada ujar habar ngarannya. Kada pang, kaya itu. Ayo, Bapak, kita pandir lain ha. Kaina ngalih ka situ kita. Ya, Nanda Garing, kita kaina baduduan haja lah. Wah, Nanda Garing jua babuhan baduduan. Ayo, anak ai. Nah, Nanda Garing. Napa garang? Ayo kita lanjut anak ai bahabar. Kaina ngalih. Barangkali ini kita manyambut kagambiraan haja lagi hari perkawinan Raden Pancawala anak ai. Dengan Bintang Semakar Pidul Nilam, Nanda Garing. Mudahan nya baik badudua lah. Ya, Nanda Garing. Itu harapan kita anak. ceritanya. Lalu rupanya di sini perjalanan rombongan Semar sudah sampai tepat di negara Amarta Sukalima Martadipura. Jadi Semar langsung menghadap ke hadapan Prabu Dharma Kasuma. Ya, ya, Prabu Dharma Kasuma. Kakang Semar. Kamana putra ya jeneng ika Dharma Kasuma, Kakang? Anu, di belakang. Kami kada sampai lagi ke negara Desa Darawati, langsung bertamu Betara Krishna di tengah jalan. Lalu apa nang terjadi, Kakang? Nah, sampian jangan kaget lah mendengar hal ini. Caka bahasa kampung tu jangan takajut mendengar. Setelah kami jalan-jalan ke sana kemari, waktu kami hendak kembali ke negara Amarta, kami tersasat. Tersasat? Tersasat ke sebuah negara yang sangat megah bernama Produksi Agi Gembura. Di situ ada seorang putri, hoi, liwar langkarnya. Hei, kalimpal, hei, liwar langkar Jepang. Mulai kuku sampai ke bawah atas, hei. Tangan kada sing lancatan. Curing-curing kuku. Maka nang baanu tu, nang bapacar. Gigi bakawat. Kilarapan ha. Weh, tapi urangnya dasar kelakuan kaya itu dasar baik urangnya. Itu bibit urang terhormat, anak raja. Lalu kisah sang kisah, kanapa kami ini terpaut di sana? Raden Pancawala ni mainginakan itu putri, dan putri itu jua handak Raden Pancawala. Karena kami membantu lawan urang negara tu dalam keadaan gawat, putri itu sempat diculik oleh panyamun-panyamun nang di tangah hutan berataan di Sabak Samunan. Lalu apa nang terjadi, Kakang? Kami bantu, setelah dibantu, kami ini ada benda pusaka yang sangat bersejarah diberiakan oleh Betara Krishna. Nah, itu nang membantu kami. Woi, ditajak ke pinggang. Jangankan dimakan basi laburan, bahkan tahan segenap besi apapun. Macam-macam kegunaannya tu. Masih disimpannya oleh Raden Pancawala benda pusaka tu. Lalu rencana kami ini datang ke sini nih, pertama, nang lama sudah meninggalkan negara Amarta. Nang kedua, kita bahabar, bentar lagi kita akan bakakawinan atau pembanyun. Kalau macam ini seakuran sudah, ayolah kita siapakan segala-galanya, Kakang. Jadi sampian menerima haja kalo? Alangkah hati gembira bagi ya nang ika Dharma Kasuma, Kakang. Woi, iya ngarannya sakuran nih. Ayo siapakan ha. Dengarin. Bikin dekorasi anak ai. Kita adakan perarakan. Pintu gerbang hari ini baulah. Ulah anak ai. Wah, maka begerbang-gerbang jua lah. Bapak aku ulah janur lah. Wai, benaran tu anak ai. Ulah anak ai. Umbul-umbul tu anak ai dipasangnya. Ye, ya, Prabu Dharma Kasuma. Nah, jadi habarakan lawan warga jangan bakatinggalan lu ya. Termasuk nang bakaitan lawan Madukara jangan bakatinggalan. Kita ke sana, adakan perarakan perkawinan. Tamasuk Raden Arjuna, undang jua ujar. Lawan nang bini, lawan ulun bapasan jua sarumahan ujar. Jadi ulun teh kawa mambawa kucing di dua ikung. Nang ngaran basaruan sarumahan, ulun bawa tarus kurungan hayam lawan hayamnya. Pokoknya napa nang di rumah bawa. Eh, saurang jua nang salah jua sarumahan. Eh, nah itu ulun bagunyung-gunyung bagaya haja. Ayo ai pun kita siapakan. Iya, alangkah hari ini hari bahagia bagi anak mas Pancawala, kakang. Inggih. Ya, ya. Prabu Dharma Kasuma. Iya, kakang. Aja Mandara. Ayo pun kita. Jadi ini nagara Amarta, sukalima madya kadapura maupun sampai ka Madukara, orang menyiapakan perkawinan Raden Pancawala bersama itu putri Bintang Semakar Bidal Nilam. Lalu di sini orang pun sementara terceritakan orang menyiapakan hari perkawinan. Tacarita nasib tundungan Mega Raga Penyamun atau Mega Sapuh Raga Penyamun yang ditundung oleh Samar Mabur saking Jumantara. Akhirnya jatuh gugur ke hadapan Kanjeng Ramanya terhadap Jin Gendoro Kendari Raja. Apa yang terjadi? Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Oh, aku kada menyangka macam ini yang terjadi dengan anakku. Apa ini? Inggih, sepandang ulun menceritakan ke dalam dahulu, Kanjeng Rama. Kaya, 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 kaya.